Enw di Ifan Owen Rowlands a dwi'n rheolwr gyfarwyddwr yma yng Nghanolfan Yswiriant Cymru ICW. Dyn ni'n trefnu a gwerthu yswiriant i nifer wahanol o gwmnïau o'r byd amaethyddol, holl cam trwyddo unrhyw fusnes yn ar lawr gwlad. Mae Cymraeg yn rhan bwysig o'r busnes ac yn rhan naturiol o'r busnes. Mae nifer o'n cwsmeriaid ni'n teimlo'n gyfforddus yn trafod i busnes trwy'r Gymraeg. Dwi'n credu bod yna lot fwy o gyfleoedd i ni fel busnes i allu datblygu'r Gymraeg. Mae'n ddiddorol siarad gyda busnes fel sydd gyda Ifan fan hyn, achos maen nhw yn amlwg yn neud lot o bethau yn Gymraeg yn barod. Felly mae fater o mynd mewn, cynnig cefnogaeth, gallai hwnna fod yn cefnogi busnesau i gael gwersi Cymraeg i aelodau'r gweithwyr. Busnesau hefyd yn cymryd mantais o gwasanaeth cyfieithu ni'n gallu gynnig am ddim. Dyn ni bendant yn cynghori unrhyw berchennog arall i gysylltu efo'i cysylltiad Cymraeg byd busnes lleol. Mae'n rhywbeth positif iawn i ni fel perchnogion busnes a hefyd i'n cwsmeriaid potensial hefyd.